Sebelum dilanjutkan, jangan lupa komen, like, subscribe, dan tekan lonceng untuk mendukung kanal ini bisa berkembang dan mengabarkan info-info inspiratif buat kita semua. Nah, kalau tadi itu kan dua lagu 50 menit. Ya. Kalau yang paling lama itu apa? Ada 6 bulan. 6 bulan. Apa masalahnya? Lalok Ranah. Ndak dapat-dapat. Bisa begitu? Bisa. Tapi pasti kan udah tiap sebentar menulis lagu, mainkan musik. Ya. Oh, waktu itu kendalanya pilihan kata dan pilihan melodi. Pilihan kata dan melodi. Oh, sebentar. Pilihan kata dan melodi itu apakah bebarengan? Rohnya ndak dapat. Roh katanya dulu. Roh kata dan melodinya kan sejalan. Menulisnya sejalan. Berbarengan. Berbarengan. 6 bulan ndak dapat-dapat. Ndak dapat. Itu paling lama. Paling lama judulnya Lalok Lanah. Coba, Pak, kita dengar. Ini lagu terlama yang ditulis dan dihasilkan oleh Pak Sekri Budiman. Lalok Lanak. Lalok lanak kanduang, jan maranjang juo, ibo ati mandeh nak oi, ayah jan dihimbau juo, kok nyo sayang pado kito, tantu kini nyo ado di siko. Itu bait pertama, bait terakhir sudah siap, bait di tengah belum. Waktu itu. Bait pertama udah siap. Ya, bait terakhir sudah. Udah siap. Bait terakhirnya ini, lalok lanak kanduang, piciangkanlah mato, usah tangih dipaibo, malam batambah laruik juo, usahlah nak marisau juo, mandeh kan lai ado di siko. Ndak paralu ayah, den do ko. Iyo. Nah, yang bait pertama tadi itu, ya, ayahnya pergi meninggalkan, ya, tapi bukan dalam konteks meninggal ya, pergi meninggalkan keluarga itu. Kok nyo sayang ka awak tu ndak ado siko. Itu ada di sini. Ah, ya. Kemudian dikunci di bait terakhir. Ya. Kalau ndak ado ayah, den do siko. Terus tidur. Ya. Ibu masih. Ya. Ah, ko yang terakhir 6 bulan setelah itu. Walau badendang, mandeh tak pandai, mato nak kanduang, piciangkan juo. Walau lah ilang tampek babuai, tali jantuang ko den jalin juo. Bialah kasiah tingga tatuntuang ka mandeh surang. Alah takadia suratan untuang tasuo malang. Tali jantuang jalin juo. Kalau lah ilang tampek babuai, tali jantuang den jalin juo. Untuk pangganti tampek babuai. Iya. Begitu nak kasih sayang ka anak. Itu yang didapatkan 6 bulan kemudian. Iya. Nah, bagaimana bisa ditemukan itu, Pak Sekri? Oh, jadi saya cari akal, saya ndak mau membuat itu tempat yang sunyi. Saya harus tempat yang ramai. Kebetulan Aneh. Orang biasa di tempat yang sunyi. Ya, jadi saat saya bikin bait yang di tengah-tengah tu, saya lagi menggarap musik untuk Temu Karya Teman Muda se-Sumatera. Namanya Pameran dan Pakaryan Seni se-Sumatera. Itu berkumpul semua pemusik se-Sumatera. Dari Aceh sampai ke Lampung. Karena saya yang tua di situ, dalam kelompok tu, saya dituakan untuk menggarap musik bersama-sama. Saya hanya memandu saja. Ya. Bukan saya yang berkarya, tidak. Berkarya itu bersama-sama. Misalnya, "Coba Aceh mainkan gendang Acehnya." Main terang, terang, terang. Cocoknya dengan, "Oh, dia, coba dia." Ha, gitu kan. Coba kita sambung gitu. Waktu dia, "Oh, ini cocok nih, coba latihan dulu." Dapat misalnya delapan bar atau 16 bar. Coba buat, kan ulang-ulang sampai klop. Ketika dia ulang-ulang, saya nulis. Nulis lagu. Nampak subang lagi, oh, Ini cocoknyo. Ah, cubo Lampung, lah masuk Lampung. Nah, misalnya. Ini diurus juga. Ya. Lagu tim, tim ramai ini diurus juga. Ya. Lagu yang sudah 6 bulan ini selesai di situ. Diselesaikan di situ. Ya. Bisa membagi diri. Oh, itu salah satu cara untuk bisa melahirkan inspirasi dan memilih kata-kata yang lebih pedih di saat keramaian itu. Ya. Kan kalau sebagai merenung, kadang merenung itu malah jadi hilang. Ya. Dengan menganalogikan tadi itu, Pak Sukri, diksi yang Pak Sukri pakai tadi itu, ya, tali jantuang, tali jantuang dijalin juo. Kita kan tinggal perumpamaan saja. Misalnya, biasanya ayah mambuai-buai kan. Ini tampek babuai ko ndak ado lai. Ado tali jantuang ni ambiak tu pambuai ni. Ah, itu bana kasih sayang ka anak. Begitu dalamnya itu ya. Ya. Nah, ini lagu ini berangkat dari kisah nyata juga nih, Pak? Kisah nyata. Kisah nyata juga. Dari seorang penyanyi namanya Dewi Bunga. Kebetulan dia datang ke rumah, "Pak, bikinkan Wi lagu, Pak. Kisah Wi seperti ko." Rupanya baru ditinggal suaminya. Suaminya macam-macam lah. Cerita itu urusan pribadinya lah. Tapi yang jelas, ini bawa anak ketek, diceritakan lah. Itu bacaliak anak ko. Oh. Ko ado anak tingga di apak, ya kan? Itu anak tu, ya ketek lah, lah sekolah, sekolah. Ya, ya, ya. Tapi dia membayangkan dianalogikan ke anak, anak dari dibuaian gitu ya? Iya, iya, gitu. Jadi, begitunyo, maota jo ibu lu, maota di ruang tamu. Ya. Kebetulan di ruang tamu, ni maota di ruang dalam, ruang tamu di lua ado piano, langsung mau tulis. Siaplah lagu yang duo bait tu saat itu. Nah. Tapi diberitahu ke dia bahwa tengahnya belum? Bait tengahnya belum? Langsung baimbau, "Cubo danga iko." Langsung nyo maluluang nangih tu. Nah, danga lagu tu. Cuma yo, yang di tangah dapek lai. Ya, ya. Jadi tiga onggok ya, pembuka, isi, penutupnya. Ya. Iya, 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 iya. Oke, Pak Sukri Budiman, Dunsanak Firdaus Abi, itu pertemuan kita kali ini dengan Pak Sukri Budiman. Beliau seorang musisi, pencipta lagu, apa lagi? Pokoknya seniman, budayawan, segala macam. Pokoknya yang berkaitan dengan dunia seni, musik. Apalagi seni musik, apalagi berkaitan dengan cipta lagu. Cipta lagu, dan beliau jagonya. Lagu Minang, lagu pop, lagu Melayu, religi. Lagu religi juga diciptakan. Dan lagu religi itu dipakai yang paling menarik, yang pernah saya ingat itu di pembukaan MTQ Jambi. Iya. Mainkan sedikit, Pak Sukri Budiman. Dah lupa bait-bait. Musiknya masih. Tapi itu digarapnya luar biasa. Ditampilkan di pembukaan MTQ di Jambi ketika itu. Tahun berapa? 2004. 2004. Iya. Dan, oh ya, sebelum kita tutup, sebetulnya saya sudah mau menutup, tapi ini juga dulu pernah ada lagu bersambung. Oh, ini, iya, anak-anak ini ya. Kelakuan Pak Sukri Budiman. Iya, iya. Karena kemampuan dia, beliau main musik, menciptakan lagu. Beliau punya kelakuan dulu menciptakan lagu, lagunya itu bersambung. Tapi mungkin berbeda karakternya. Juga dulu pernah ada di masa lalu, di tahun 80-an. Direkam lagi. Bukan. Oh. Lagu yang musiknya tetap sama, tapi liriknya yang diganti. Misalnya kalau kita sebut lagu Hati Yang Luka misalnya. Ya, ya. Hati Yang Luka itu kan tiga kali tu. Beta, Ubi Mesak, Beta dan Ubi Mesak gabung. Ya. Tiga. Musiknya sama, apa, melodinya sama. Liriknya Liriknya yang diganti. Kalau kita ndak. Tapi yang Pak Sukri Budiman ini tidak. Lagunya itu juga tiga. Empat. Empat ya? Empat lagu ya. Dirangkai dalam Kisah Yatim Piatu. Iya. Lagunya empat, dinyanyikan oleh Trio Sarunai. Trio Sarunai, ya. Hebat-hebat binaan beliau. Tapi musiknya keempat-empatnya beda. Beda semua. Gimana tuh proses ketika itu? Oh, apa pikirannya ketika itu, Pak Sek? Ya, misalnya dia seorang anak dalam keluarga, bapak ibu ndak ada lagi, dapat musibah, satu lagunya. Ya. Setelah dapat musibah, anak tu tidak ke mana-mana, tentu tidak tempat tumpang lagi. Ya. Ah, yang satu diambil oleh panti asuhan, satu sama orang lain, satu sama mungkin adik ibunya. Oh, terpencar mereka ya? Terpencar. Ceritanya. Ah, kan sebuah cerita lagi tu. Ya. Setelah tu, ketika ia tengah malam, Yang kakak ingat adik, adik tadi mana? Adik ingat kakak segala macam. Ya. Jadi lagu lagi satu. Dua, dah tiga. Ya, setelah itu dalam keterpisahan itu, itu dia ingat orang tuanya. Dia berdoa. Untuk bisa bergabung kembali. Bisa bergabung kembali dan mendoakan ibunya. Ibu bapaknya. Satu lagi lagunya. Ya. Tapi itu kisahnya itu dirangkai dalam empat lagu berturut. Ya. Jadi lagunya ndak bisa dipisah. Ndak. Walaupun dipisah, sebetulnya bisa juga dinikmati. Tapi akan lebih, Tapi akan lebih kuat dengan kisah yang panjang itu, keempat-empatnya, ya. Keempat-empatnya. Dengan musik yang berbeda. Berbeda, melodi yang berbeda. Dengan melodi. Oke. Oke. Demikian dunsanak Firdaus Abi, bincang-bincang kita dengan sosok tokoh musisi, pencipta lagu legendaris juga ya. Karena beliau sudah menghibur, ya, menghibur bangsa ini, khususnya pencinta lagu-lagu Minang, 50 tahun berkarya dengan jumlah lagu ketika ditanya, Tidak tahu. Tidak tahu. Kenapa? Pertama, satu, kata beliau, beliau tidak pernah menghitung. Takut cepat puas. Takut cepat puas. Tapi kan sebetulnya dengan dihitung itu kan bisa jadi didokumentasikan juga. Jadi malas nanti. Tapi pendokumentasiannya masih tetap ada, lengkap. Ada. Ah, pendokumentasiannya lengkap, tapi tidak pernah dihitung karena takut malas, Takut cepat puas. Takut cepat puas. Nah, inilah sosok orang hebat yang sangat rendah hati. Mudah-mudahan beliau selalu sehat dan tetap menghasilkan karya-karya yang tetap abadi dalam jiwa dan diri kita semua. Terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa. Sampai di sini dulu jumpa kita kali ini, dan tetap dukung channel ini sehingga kami bisa memberikan informasi-informasi yang inspiratif untuk kita semua.